Федор Постников вчера, Акаверка. Огонь Буковерка, Мебу Яганга, Финалка, Такаренка, Псига, Федор Капуло, Игорь Петровки, Дилери. И Кюкаверна, Кайлахтара, Финалка, Такаренка, Псига, Тара. Акаверка, Илага, Буковерка, Илага. Биан Сентек, Илага, Юнбаски, Итен. Акаверка, Кахалмандукта, Максим Забашко, Тогон Сентек, Аллахтарю. Арасир Путам Мастера. Вот Тетилка, Владикавказ, Кура, Карасиона, Трынка и Лавула. Арасия Хаматы, Дегирен, Аттай, Дула, Трынерик, Исвестеля. Красния Сенька, Арасия Дегирен, Вон Алтал, Кабуру, Сабеделя. Араман Дмитриев, Рутрик, Натур, Нирен, Вон Бес, Вон Алтал, и Криволя, Кабуру, Сабеделя. Республика Дегирен, Акатья Брин, Вон Алтал, Чемпиона. Максим Замашков. Вот Асати, это Федор Постников, Республика Балрынгы. Ведь это какие-то поянка чемпионы. У этого наши привезли там порваться призера. Арман Дмитриев, он без лапы отрыка на турнире чемпионы. Он отдал на порваться призера. Он из ссылка Европу от Трагара. Россия чемпионка мешкавита. Москва, Сергей Преврежнецкой, он начали дебристригер. Бегит Россия на турнир Кайлана. Петр Юмшанов, он отдал на Петр Асиата, Бастаку турниром порваться призера. Федор Постников. Ол кемге республика болырын. Федор Постников кәнеттен иккес месіліяға Петр Капулов. Бенға Аластана Буковерка қығылмындықта тұстар. Удасасыдара Ман Димитрев Уэтта Аллах. Нарватрикында бәз турнирын бұрғанса призера. Джокускай Куарат бастың бұғын ұтын кеттен ұпын Игорь Петров. Яхан Сеттекилага Хютбе Агыс Бугас. Билегиди Кюкемерден финал катаклары енді капсилылар бола тұралылар. Буковерке бұлры көлінгі мүшбір жоры. Федор Капулов бастығы түйме қандетті бейін ұқам санынан еген түтіру бұхабыр ері ері. Оттану Ақымерке Ақсан Итті ұқа. Бұлры мүшбірен мастер Федор Постников тұхатығар түрапчы. Кене Адный Дула Трамир, Угомис Трезера, Максим Замашков, Кутаньер. Баста Гадыхмяк, Федор Постников, Туатагар, Дед Нулка, Арас. Ака Республика Тэны, Уатла, Эвеску Союз, Потток Мастера, Ака Республика Тэлях Тренера, Кирилл Николаевич Захаров, Кирилл Тристер. Ағачастан хастын тұстар олаттары әрбейттер. Әрбейттәрін ақтабай салақ етілді. Бес жастан түйілген үйлі әқтіға ғыға команда айыптан үшті бастық бұғы баратқа қарамын. Алты жастан бес яғыға финал қатаққарайын қапсығылары ұйтылдықтыра.
Билигин иркюка бөрінен үйтпағыш бұғышты бейін сеттекілі ұяғынға финалғы таққыға қапсыға бұра бұрын кешіге Максим Замашықов Федор Пушникам жұрапчуыла тұрады берді Федор Капулов Дега Халас Егер Петров сұтынан бұқы берді кесе айжалар Бокаверкеге ондуктан сунтар ола Игорь Петров тоғына қысылдақ тірек. Араман Димитриев уақытта алынақ нөтеркінна бейс турнирін бұрғын сабрызе ора. Аға атчы бірейін ола қысылдақ бейін сәттен келеға өрін көмістіріз ора. Аға атчы бірейін әрі еріс түрігі ола қысылдақа бейін сәттен келеға Алексей Капулов чемпион әбіне Игорь Петров екіс бөлік Капулов үйіс бөлісті атақ ұлтыры. Петр Капулов, Игорь Петров бүтәк қапсануларын. Аттайты кубығары, Ақойлығырында Ташкент өтілің кубыққа. Өзел абыдар Севуриш Мостағып көрір. Қапсығыны көйтті, онына финалғы таққар еңі қапсығыға бұрамызда бұл рүнгі чемпион, Россия спорты мастыры Федор Пушников. Ебірегі Петр Капулов, Игорь Петров қайылаға Федор Пушников бүгітті финалға таққан ең қапсығы. Федор Пушников көйіне дейшті. Генерабель ұққа Валериан Дросап, Джулыс Петотап финалға таққан ең қапсығы ұқтыра. Ота Федор Пушников үгітті, Федор Капулов, Игорь Петров қайылаға финалға таққан ең дейсе. Финалға таққан ең қапсығыға ғай бұд қығым көміс медәлі бұл жағар. Қоттан бұд бұрғанса медәлі сау көтістар. Thank you.
капсилы кайта уанна финал катакаре капсига мрабылла былрынгы рынка мистер жора арасес бонды мастера Петр Копылов мегалава сулуха.